Alright. So, dati man na nito'y kakabsat ga ito ti opinion or reaction of what's happening. Okay. But before that, kahit kuman nakablawan na kayo, tinaimbag nga oras from here, Pacific Northwest. Nakitidi. Okay. Let that and me. Okay, ulit baliktad. Okay, here, the time already here is 12:53 p.m. Kat ang komuno, aldaw yuta, agsapay yuta, rabi yuta, mupay, basta na imbag nga oras tayo amin. Kat kanto man ti opinion o reaksyon iti nangyari or actually nangyari nga malapay lang ti aftershock na concerning SMNI and Mayor Benjamin Magalong of Baguio City. After this one. Simpat itu tugaw ko tani. Mat ba de? Laki ti tugaw ko na ya. Alright guys. So I'm here again. Alright, okay. So much for the introduction. So we're going to give opinion or reaction about SMNI versus Mayor Benjamin Magalong. So actually dito kat nangyari recently, ikan tayo mo iti reaction tayo. Okay, so to those who doesn't know SMNI, so this is I don't know. May isa nga platform dito YouTube nga takelmat inya. Mas lang dito kata is MNI News. This is under Pastor Apollo Kibuloy. Alright. So one of their program is called Laban Kasama ang Bayan. Ti kuana nito ikat ti mga host kat dito the Attorney Lauren Badoy, kini ka Eric, may sanga in PED kat nag-surrender. So, sulat yung mga handle iti NTF-L CAC. Okay. So, it means to say this NTF-L CAC kat nagrugi during President Rodrigo Duterte nga ti main purpose na ito is to expose the CPP in PA. Expose the purely nga the topic dakat about CPP in PA. And so, may isa nga in-expose da or may isa nga rinidtag da kat ni Mayor Benjamin Magalong niya. So, rinidtag, sa balijay ko na nga utag mayat no da kayo nga taga Trinidad kan Cordillera kat mayat no parason yung nga mangan iti utag karkaro no kargaan nyo iti sayuti. Alright, so sa baling utag day I'm talking about red
tagging. Okay. So it means to say nga ma-blacklist jay may nga tao nga balin nga accuse da nga may nga traidor iti government. Okay. So, isutin kastada kini Mayor Magalong. Ako, actually, personally, ako amo ni Mayor Benjamin Magalong ta anak mo't nga nagbutos, umuri nagbutos ak siguro, taga Trinidad akmot. Nagbalin niya. So, Mayor Magalong isuti, Mayor iti Baguio City, Tata. Okay. Kung inakyusan da nga may nga NPA supporter, kasi atin bagala niya ti panang-accuse da ngayon pinaikat na kanu dagiti tarpaulin dagiti suspected nga komunista ya Bagyo diay nagida nga nakimingmingle ka dagiti youth activist nakipit-picture pay kanyada jati accusation da so ako na da nga bagala nga traitor isuna awan iti prinsipyo na. Okay, so that's their part. So iti part mo't ni Mayor Benjamin Magalong binasak dagiti interview na kun dinungid ko diti interview na through SMNI. So ano basaan yun no buya nyo jay panang interview ti SMNI kanya na makita yo iti panang dipinsa na mo ti bagina. So okay. So as a result, tinipinsan na mo't iti bagina ta siyempre rights na mo't diay niya. Okay, kat ni Mayor Magalong according to him kat may nga graduate iti PMA iti 1982 samot. Basta 1982. So after graduating from PMA kat naisabak da nga dagos iti gubat. Idi pa lang kat isulti tinagan ti konti soldado kat Philippine Constabulary PC niya, Philippine Constabulary. So kasi isu pa lang tinagan na idi. So naisabak dan iti gubat kat we all know that the year 1980s that time kat talaga nga grabe iti NPA, especially part iti Abra, Kalinga, kan Apayaw, mostly ti Cordillera, kat pini talaga nga na penetrate iti Cordillera talaga nga na penetrate iti NPA. Inya so nga nagaruti NPA dita idi is in even some part of Mindanao kut isu tinaki labanan da. Kot kung na pay nga ijati nakatay nagtida duma ka klase na kun ijay mo't iti nakasugatan na niya. Kat kung na piman nga no nakitak iti aramid dagiti NPA kasanuti kina tarantado da nakitak ti panakatay dagiti kakadwak kat apay nga alangan mo't nga kunak nga based iti experience ko kat kunaklatan nga suporta akti NPA. Correct ka dyan. So, adamot pimenti point na niya. Kaslamot nga nagadado nga tinagparasam nga rigat nga nakilablaban para lang iti nasyon mo santo tata ko namlatan nga traidoram met talikodam met. So, stop yaman. Adapi man ti point na diay. At least adati sense na yan baga na nga diay. Kat kuna na pa dito nga dagiti no apay nga dagiti ubing nga dagiti da no apay nga nakiminggela ka dagiti ubing kat well as a part of my job as a part of being a father to the government to the city syempre no in-invite da ka nga mapan iti rally da because they are youth activists. It doesn't mean nga if you're an activist you are already a communist or a terrorist nya. So nagsabalian namot piman dia no amot nga gapos aktivista ka terorista kan or komunista kan. So
I mean, to rally or to protest is just a part of the freedom of speech or part of democracy nga kun kunatayo. So, tikuha na mo di eh. So, siyempre, napaniso na ng not knowing nga adamot gayam dagiti nilolokan nga party list nga iti kuha na gamin nga iti madmadlaw kuno dati rally mayat iti rally no awan iti may naynayon nga demonyo nya kala kumbaga nga ikat aday rally di tabagyo idi ang kung malagi aday rally mayat kumadya pa nagrally da ngam hindi ko matunan kat adam matunan dagiti naynayon nga Gabriela wano kilos ang Mayo uno kat isuda kit diti karkarkarungan ng pagulo. Ganyan, isuda kit ng pagulo. So nga dagiti party list nga dagiti da nga mainaynayon dagiti kabataang party list, Makabayan Black. Dagiti da kat ang mga talaga nga talken dagiti no tiyempo iti panagrarally ta talaga nga gululang apanda birbiruken. Ngumno dagiti lang aktivista nga basta da nga agrarally because adati rason nga pang agrarally da awan iti problema kanya da. Tirigat na lang no adati mainayon nga adati katkatok na diyan lang nga gumulo. Nya. So ti mangyari no adati rally. So not knowing nga adamot nga paiso iti dagiti leftist nga ninaynayon. So nya piman ti mabalin na aman cannot just say sorry. Awan na dati naynayon nita kung mamuna kita baka mandamak kung nada nga kadwa kisura. Siyempre piman as a mayor panang respeto na kadagiti youth. Ta siyempre kunadang or kat dagiti young people, dagiti youth kat isuda ti hope of the fatherland. Okay? So, tiyang matpiman iti takder na nag-speech. Iso na, at least, ti speech na matpiman, orano do dagiti demonyo nga naynaynayon, tin speech na, tin baga na piman, kadagiti young people, kat it's all about good governance. It's all about hope. It's all about being active, being to help build the economy of the Philippines, to help the government. Yeah. So may plima ti inbaga na although dagiti da dumangulo kun nato yung dati katkatok na nganinayon katanda nga kayat nadunggan ti kasjay. Katinya nga urukot. Adang urtuk-tupak da. So, kasi piman. So, santo tata, nagpapapicture da piman. So, direct yung may nga ng akyusan na kanya nakat apay nga nagpapapicture da. Santo, inpakita da pwede pa ng ipangato ni Sara Ilago, yay ima na. Di panagkampanya ko. Siyempre, dinipinsa na piman, alangan mo't nga, ay, malik. Ako alam mo't piman yung baga natin kasi, siyempre, out of respect, respetum na tatatao da mo't. Ganyan, respetum na ta. It doesn't mean nga aramid kayo, aramid da. So, kasi JP man, dinipinsan na, langan mong napabainan na, kat na-invite mo't iso na, santo te kukuan na mo't kat dagay talaga nga, dagay pure iti intention na nga nagrally. So, titulungan na diyang lagi ti leftist, ay kat awan at ibiyang na dita, talaga nga sabali ti panagpanpanunod da. Okay. So, dito iti issue nga in baton ti NTF LCAC kini Mayor Magalong. Kadyengor, diyan kunak, dinipinsan na ti bagina. Santo iti part, iti last, iti panang interview na kanya na katalaga kinundem na iti aramid iti NPA. Kuna napiman nga, we have different views. Kanya. We have different views. We have different ideology. Yeah. So, ako nga mabalin nga surutan, ako nga ikondem ko iti NPA because they have different ideology. Yeah. Sabali ti ideology, sabali ti teaching da, sabali ti susurutun da. Iso nga ikondem ko ti NPA. Iso piman ti
in bagana, which is really true. Ta sabali nga talaga ti ideology iti in PA. Kasla nga mayat, nga madi. Nga, kasla nga mayat ti bagbagan ti PA, nga madimot nga talaga. So, kasjay. So, mawatan niya. So, kasjay iti panang tipinsarmot ni Mayor Benjamin Magalong iti panang-accuse na kanya na. So, as a result, nubuyan nyo ni Pastor Kibuloy nagitid iti public apology na ijay nangyari nga panang ibagada nga traidor ni Mayor Magalong. Nya, nag-public apology ni Mayor Kibuloy. Siyempre, kung nato yung Lord kat, nya iti maramid mo. Iti marami mo, nag-apology ka, nadadal lang aron, nag-apology ka pa lang. Right? Siyempre, at least, talaga nga nagpaspas ka nag-response ni Mayor Magalong, nagpaspas mo't nga nag-response ni Pastor Kibuloy. Iso nga talaga nga might mo't iti flow na. Nakuan da nga raw, nag-public apology da nga talaga nga kamalijay narami da nga panang accuse kanya na nga awan iti basis da di panang accuse da nga di ko na nang kat awan iti talaga nga intelligence, awan iti intel, awan iti ebidensya jay inaramid da. Purely accusation lang jay inaramid da. Nya. So, nag-apologize ni Kibuloy nga mangkwamo niya ti talaga ti step nga rami ni Mayor Magalong ta siyempre reputasyon na yan nakatayay jay santo ti pamilya na siyempre numakyusan ka nga NP edi niya NP man NP deta ni ni deta ni Mayor ti Bagyo deta NP deta siyempre kasi NP man ang komun niya tarami doon na it's up to him. Dito gamin itang kung nga maawatan mo no da duma iti in TFL kak. I mean, honestly, awan iti may buwak in TFL kak ta talagang nagadumot iti talaga nga iso ti program nga expose da dagiti NPA. Nung tirikat na, apay inya ba nga talaga iti kasla nga program da tapno mang-stop iti panag-recruit dagiti da NPA kadagiti young people. Anya banat da nga banat karon banatan da dagiti party list kala dagiti Gabriela, Makabayan Black, Kabataan party list under ni Raul Manuel ibaga-baga da nga front iti NPA nga mapingan da nga kasuan ni Sudang no talaga damot lang or nga front iti NPA. Anya iso ko iti ang kung makuan apay no talaga nga NPA da no talaga nga front da or representative iti NPA iso apingan da nga arestaran apingan da nga ikan isulat ti warrant of arrest no malpas kasi je ala ti program da daytoy kuna da front iti NPA daytoy front iti NPA ibaga da lang through iti social media kadto lang nalpas awan iti talagang nga move da nga talaga nga may stop dagiti party list nga daytoy amo da lang nga rumot nga peso nga NPA da nga talaga apay nga dapay lang ipakita gabin dagiti ebidensya damo di kuna da nga anti-terror law apay nga da nga i-apply apay nga dang ipakita dagiti ebidensya da no talaga damot lang nga isuda ket NPA kaysa jay itulod-tulod isuda makapaumamot ni bagbagbagang nga dagitoy pati dagitoy kung iti teacher nga ni Franz Castro dagita Makabayan Black NPA dagita da front iti NPA apay nga road nga handa nga mapaspasarden so tuno ko na recruit dati young people ngagbalin nga NPA apay niya ba nga talaga ti kasama program iti NTFL kak
Kasi iti recently nga dito nga, ada iti may isang youth nga napaltugan. Kat inakyusan da ni Attorney Loren Badoy tinang iko di. Nakyusan ni Attorney Loren Badoy nga ni Raul Manuel iti mismo nga nang recruit da ito yung agbalin nga NP. So, in the first place, apay nga rod nga nangyari ti kasjay. Apay nga rod inya ti nangyari kasjay. Amudamot nga agre-recruit gayam dagiti party list karagiti youth, especially dagiti young people nga agbalin nga NP. Apay nga inya ti aramid niya ti programa nga tangag pa so ti NT if ilkak. Apay nga da nga mapasarden iti panag-recruit ta hanggang sa uda lang. Anyong madlaw? Hanggang sa uda lang. Gana dati na tayo sa doon. Ibaga nga, deta, recruit ni Raul Manuel, deta, recruit ni Babalo, ni Renato Reyes. Recruit na deta. Hanggang kasida lang. Hanggang tududa lang. Andamot nga rod nga arestaran, andamot nga rod nga iparang iti ebidensya tapno maarestar. Iti rigat na iti, mangyari mo't iti, deti mo't kon iti, inti ifil kak hanggang sa uda lang. Andamot nga ko, kasaliti ko na ni Mayor Magalong, kasalong nga mapreventaran dagiti youth nga mapan iti nga sumurot ka dagiti NPA by teaching them about good governance. Kasi amot piman ko na itingi nga tangay NTF ilkak inya amot nga ti programa da tapno tapno sumardeng iti recruitment dagiti makunkuna nga front iti NPA. Inya nga tangay nga ti program damot nga rod. Paano hanggang tulo-tulo tayo lang dahi tayo so na recruit ni Raul Manuel data, recruit na data hanggang kasya tayo lang. Awanan. No kananda nga recruit. Kananda nga recruit hanggang sa tayo lang recruit da. Anya. Anya nga orti susubi niya ti NTF ilkak. Anya? Kanto ti maysa ti iti maysa nga nadlaw ko iti social media. Iti talaga nga grabe itatat iti social media yon yung madlaw ta talaga social media ka talaga nga maysa nga instrumento iti demonyo nga manggadaol iti tao. Yeah. Iti social media nga daytoy talaga nga grabe tatan iso nga daytoy siguro ti the year of social media, computer age, social media, telepono, social media, papanam amin social media amin kat tirigat na rito agbalbalin nga instrumenton iti demonyo tamang dadal iti reputasyon iti maysa nga tao. Adalang iti basit nga naikarga dita panggap iti maysa nga tao. Sus naiwarasan nga apo yun. Yeah. Araro dito nangyari kini Mayor Magalong nga dito karkaro dagiti daduma. Santo tirigat na karo iti dagiti Facebook, YouTube, awan iti kaslangay nga panang sabay narigat mo gawin nga may screen. Narigat mo gawin nga may screen dagiti da. Nga no dagiti vloggers dagiti vloggers uno nya kaman vloggers kaman uno mainstream media ket agisawang da iti libelous nga statement concerning iti tao nga mupay nga awan pay ti ebidensyam ada ko mga mablakan dangay ng amot nga agbalin iya mabalin pa lang ibagam na tarantado ka kulam na andamot nga i-block. Okay, so kadjay ket dito itirigat na iti social media itata inya yakunak nortatay agbalbalin nga instrumenton iti demonyo. YouTube, Facebook, Twitter, Instagram nagitada katirigat na nagadu iti viewers nga kasada nga buitre. Nagatu iti viewers nga talaga nga kasada nga parasite, linta. Nga kumbaga kat sakayanda. Sakayanda. No dati may isang issue kasada ito
nangyari kini Mayor Magalong no once nga dalang tikwala ito sakayandan netan. Sakayandan lumalagip yung kwan ni Tony ay ni Alex Gonzaga. Nagbasit nga issue sinakayandan amin sinakayandan nalpas lang aro doon. Ada pa lang dagiti suming-singit pa lang mo't nga kahit nga sumakay mo't. So nga isu tirigat na natin. Nagado gamin dagiti viewers. Nagado dagiti viewers nga kaslang ti panunot daket kaslang hamuamu. Kaslang nga awanan iti ya kuna dang kun ti may sang attorney ket awan kaniya da yak makuna nga critical thinking. Ninya lang tinangagda isu lang ti patsindan. Nya awanan jay kaslang aggressor kamot no ti talaga nga nangyari kasa. Kita peso NPA. Kita agpeso na NPA na Kita ni bantag ko. Kwareta na. Nakapatay detan. Pinatay na ni Pursi Lapid. Jay, kaslang nga nalpasan nga. Kaslang nga inikandan, kinidengandan jay may nga tao nga kasto isuna, mamamatay tao, pinagbalindan nga guilty, nga awang pa iti kung makon ko lang due process kat napanen. Nagbalinan nga kriminal. Isu iti mangyari iti social media. Dagiti dagiti tao nga talaga nga mangsakay iti issue. Ayos lang kumano sakayanda ngem at least ket adda kumaji panang analyze da ye mangyari inya. Ya kun ato yung orod adda pa lang ya makon nga due process. Jakunan nga ni Magalong siyakat may saak nga guilty adamot iti due process. No dati ebidensyayo willing akmet nga ma-prosecute wano ag undergo iti nga maimbestiga ti aramid ko no ag paiso. Ngem masapul met ang masurot iti due process. Saan nga jay iparwar mo latan iti social media. Isu timang mangyari, mahilig ti tao magpapreskon. Bagadan nga daytoy ket tao nga daytoy ket awan ta muna uno mamamatay tao nga wala mo't iti ebidensyam, kurang mo't iti ebidensyam, amumot nga sinuro ti due process. Nya nga iti man mo't ti mangyari jay tao, nya mo't ti mangyari nga jay reputasyon jay tao. Nya iti mangyari mo jay reputasyon jay tao, adamot pamilya na. Isu nga dapat ket tumot kuma iti kuan dagiti lalo dagiti agus-usar iti social media. Masapul mo't kuma nga tanang da balansen da iti amin before nga agsauda wenno before nga itudo da may nga tao kitan da pay nga nalaing. Nya kitan da pay nga nalaing nunya ti talaga nga nangyari. Ang jay nabuyat na lang jay YouTube ay talaga nga isuna diya. 100% isuna tinang patay. 100% isuna kat NPA. Ano na kasapulan ni bla bla bla. Isuna nga talaga. Kasi isu nga kasi jay iti mangyari tata iti social media. Anya isu tinangyari piyo man kini Mayor Magalong inya nga inexpose da basta lang inexpose da isuna nga awamot nga talaga iti proof da pigsa nga proof da nga isuna ket isu di ibagbagada. So kasi kabzat at least kumatot na dalam tayo kung ako mo niya ti makunayo jay panang interview da kini Mayor Magalong. Siyempre, ako nakaltatay ako mamuis ko na nga siyempre kitang tayo mat nga naling nga both side kat masapol nga denggam tayo tapno at least kat mabalansi ang tayo lang ako nga ay isuna yan niya sapol nga usaron tayo na ito panunod hangati emosyon yan ko na dangarod or emotion is high intellect is low.
Okay, sa atin tumon nakikita kabsat. Inton pagsasampi.